begréissen iech zu enger weiderer Episode vu Mario Kart Deluxe Online Battles. An zwar haut wierklech erëm esou en Update-Video am Sënn vun eiser Mario Kart 8 Deluxe Community Season 3. Se geet sou lues awer sécher lass. An do war eben déi grouss Fro, mat oder ouni TL? Well, wéi der wësst, Season 2, e klenge Desaster, am Sënn vu mer sinn Éischte vun hanne ginn, mer si Leschte ginn an eiser Divisioun 7, iwwregens Divisioun 7 dee Moment nach déi leschten Divisioun vun der ganzer Mad-Cat Universal League. An bah, mir hunn vill diskutéiert, verschiddener hu sech och net méi geäussert, verschiddener hunn einfach d'Spill begruewen ënnerlech fir sech, anerer ginn dem Spill awer nach eng Chance. A wat wat nach méi interessant ass, Mir hunn och nei Gesiichter konnte rekrutéiere fir déi nei Saison. Domadder ass et offiziell gewiescht, schonn eng Zäitchen, mee et ass nach eng Kéier fir och eise Youtube Channel kloer ze soen, mir spillen awer nach eng drëtt Season mat. Ween hätt geduecht, mam Modus Never Give Up, géif ech mol einfach hei behaapten, ne? Verschidde Leit wollten eis um Buedem gesinn, grad hei am Land. Dat ass jo ëmmer esou déi Schadenfreude, déi d'Leit hei entwéckelen, fir dat d'Leit sollen opginn, fir dat d'Leit sollen ophalen, grad an der Gaming-Zeen. Aber Team Lëtzebuerg kritt dat net sou séier ëm den Heck bruecht. Also, Season 3 huet Team Lëtzebuerg e Kader vun 12 Leit. Dat ass quasi scho méi, wéi mer dat an deenen anere Season haten. Och e gréissere Verloscht kann ee behaapten, respektiv zwee, zum Beispill de Bowske an den The Reaper hu sech entscheet fir mam Spill quasi souzesoen opzehalen, am Sënn vun se hunn se genuch, wéi ech, ech zitéiere mol einfach de Reaper, hien huet, hie wollt sech dat deemools ukucken, d'Competitive Zeen am Mario Kart 8 Deluxe, en huet se gesinn an ass eben der Meenung, en hätt se genuch gesinn an e giff sech quasi nach just nach zwénge fir ze spillen an. Zwéngen am Sënn vun, du verléiers ze oft an egal wat s de mëss, et ass falsch am Spill, dat Zeen hu mer oft genuch, dat huet jiddwereen, et ass een e Funracer, et ass elo, verschidde Leit géife elo erëm E-Sport hei an do Gedöns schwätzen, kann ee sou diskutéieren, fir mech ass et och e competitive Spill awer, well du muss ja mat den Items bëssen eens ginn, eieiei, wéi der et och hei gesitt am Battle Modus, ne. Sou, deen hu mer dann ausgeschalt. Sorry, dat war eng kuerz Ënnerbriechung. Dir mierkt also, et ass Live-Commentary. An och beim Bowsk, et ass einfach, huet momentan keng Zäit fir Mario Kart 8 Deluxe, géif ech mol einfach behaapten. An domadder sinn et eben esou zwee staark Spiller, déi mer da verluer hunn. Et ass also Zäit fir eng Renouvelung, eng Erneierung vun der Ekipp, fir dann och einfach, géif ech soen, neie Leit eng Chance ze ginn an och eng Erneierung vun der Ekipp am Sënn vun d'Spëtzt ännert sech. Do sinn ech elo nemmi alleng den Haaptorganisator, do sinn ech just nach Ersatzmann, zweete Mann. Ab der nächster Season mécht dat de Steven, de Kiwibom mécht dat also. Hien ass dann den neien MKU-Admin vum Team Lëtzebuerg. Och do, wien hätt geduecht, dat ee kann Admin gi bei eis ouni d'Mindestkonditiounen ënnert menger, ënnert mengem Regime, nennen mer mol einfach esou, ze maachen. Naja, esou einfach geet dat bei eis. Also effekt, do sinn ech gespaant wéi et sech entwéckelt. De Steven wäert eben elo d'Matcher fir eis organiséieren. Hien entscheet dann ween ze spillen huet pro Woch. An ech denke lo am nächsten, an der nächster Ronn ginn ech eng Kéier op déi 12 Mann an. Et sinn al bekannte Gesiichter dobäi, puer neierer a verschiddener déi sech schonn ugemellt haten, awer e bëssen duerch divers privat Grënn net vill aktiv waren, awer elo motivéiert sinn, passend zum Fréijoer sech awer dem Spill nach eng Kéier eng Chance ze ginn. An ech géif soen, nodeems d'Course da lo gläich ugeet, géif ech elo agoen. Also et ass wierklech dann, wat mer elo kënne vun de leschte 4 Minutten hei zesummefaassen, mir sinn eng Kéier dobäi, e Changement an der Spëtzt am Sënn vun de Steven mécht elo d'Organisatioun während de Matcher, ech sinn am Backcourt nach täteg, siehe Youtube, siehe d'Rekrutement vun neie Spiller, déi mellen ech eben op MK-Boards nach richteg un. Dat ass eng eng Ranzaarbecht, nennen mer mol einfach esou, mee et weess wéi et alt souzesoe geet. A soss och ëm d'Organisatioun vun Turnéieren, dat ass och nach meng Tâche bei eiser klenger Ekippchen. Do leeft jo och nach mat Eent wéi Eent Liga, wou déi meescht vun eis mat dra sinn. Respektiv, ech mengen, wann ech elo d'Lëscht kucken, misst jiddweree mat an der, am dra sinn. D'lescht Kéier war dat jo net de Fall, well de Gilles zum Beispill scho keng Zäit méi hat fir d'Eent-wéi-eent-Liga. Huet een och gesinn an de Matcher, dat en do e bëssen. Well méi vill sech gewisen hat. Mee bon, jiddwereen huet privat Grënn heiansdo an ech mengen do kann ech selwer mat der Schaff vum November u sou schwätzen, do war ech och net den aktiivsten. Mee et ass een dran am Rhythmus an ech denke sou lues awer sécher gesäit ee mech och erëm des Ëfteren, net nëmmen zwee, dräi Mol wéi dat déi aner Kéier de Fall war. Also ech gi eben op déi 12 Spiller an. Op d'éischter Plaz eisen neie Frontrunner vläit, wie weess. Muss ee kucken. De Blackstar huet wierklech eng gutt Season 2 jo gespillt gehat. Deelweis iwwerraschend vläit och dat en MVP ginn ass. Soss war hien och éischter an den Individuals och méi hannen ze fannen, mee hien huet bëssen u sech geschafft. Mierkt een awer dat effektiv déi Konditiounen, déi ganz déi ganz Geschichten e bëssen eng eng Daseinsberechtigung hunn an se awer eppes kéinte bréngen. Mee verschidde Leit wollten dat eben net agesinn. Gutt, da geet et viru mam, mat engem Neuling, am Sënn vun, en ass elo offiziell och bei eis, de Guy Butzen, oder och nach den Tim genannt. Deen huet sech entscheet, fir sech der Challenge ze stellen, fir sech dat Spill méi op, op, op d'Long ze huelen, fir et méi ze spillen. Fannen ech och korrekt. An ech denken, et ass de Moment awer, fir do de Leit Zäit och ze ginn. An hien ass en neie Member. Vun Team Lëtzebuerg. Dann och den drëtten, en ass keen Onbekannten hei am Land. Ech menge vill, vill Leit missen e kennen, well se ganz genau wëssen, laanscht hie geet et net, wann s de um Thema Speedruns schwätz, um Thema Competitive en generell. E ka sech all Spill gutt upassen. Ech schwätze vum Siam, alias de Serge. Hien ass och elo mat dobäi. Muss een ebe kucken, wéi et mat him ass, vue dat hien och mat de Schichten heiansdo e bësse méi gehäit ass. Mee ech denken awer, dat en am Duerchschnëtt och 5 Matcher eventuell kéint disponibel sinn a kéint spillen. Hien probéiert och säi Gléck mat Mario Kart 8 Deluxe Competitive Zeen, huet sech dat Ganzt bäi eis um Youtube Channel och oft genuch ugekuckt gehat an och hei denken ech et ass de richtege Moment wann hien dann och eng Kéier hei op eis duer kënnt. A mir hunn och mat him lo schonn eng Zäitche geschwat an ech mengen mat him kéint et interessant ginn. Deen do kréie mer net, well mer laggen. Oder hie laggt, ech weess et net. Gutt, mir ginn dann nach bei de véierte Kandidat, dat ass den Nut Nut, och erëm dobäi. Si mol gespaant, wéi et do viru geet. Deelweis och do gutt Momenter gehat, awer och méi schlecht Momenter, wou een och wierklech dann muss kucken, wéi et viru geet. Mee et ass eben, et ass ni eppes Definitiivt, also net wéi aner competitive Spiller, wou ëmmer deen nämmlechte gewënnt. Och individuell an der Ekipp gekuckt, et kann ëmmer alles änneren, mee och de Pingu ass eben nach eng en alen hat en alen wéi sees de Routinier, voilà et ëmmer d'Wuert gëtt op Lëtzebuergesch hust hust hust, deen ass och erëm mat dobäi. Dann als fënnfte Spiller hu mer de Relvoy och erëm mat dobäi an hien ass an enger gudder Entwécklung, gesäit een och an der Eent-géint-Eent-Liga, dat en do sech ënner Beweis stellt, wisou e bäi Team Lëtzebuerg ass. fir 1, 3, 3, 7 Punkten ze gesinn an 7 ze ginn. Nee, nee. Äh, individuell ass se wierklech gutt. Et ass eben elo just eng Fro vun der Saach, fir sech mat den Items bëssen duerchzeboxen. An dann ass och hien, menger Meenung no, grad duerch déi gutt Time Trial Zeenen och mat vir dobäi. Als, siwen, als äh, sechste Kandidat, entschëllegt, de siwenten äh, hate mer nach net, dee kënnt och nach. Dat ass dann de Kakpu, den Nick, och de, de Smasher par excellence. Huet Och an der Season 2 awer deelweis bewisen, dat do esou licht Bléckmomenter sinn. En MVP am Réckmatch géint Team GC2 huet jo och wierklech bewisen, dat en awer Potenzial huet. An ech hunn dat och gesot, wann d'Spill giff bëssen heiansdo nach méi eescht huelen, elo déi Season 3, an heiansdo och bëssen nach doheem seng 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 Meute giff bësse roueg kréien. Ech denken dann ass och hien e gudde Faktor fir fir matzefueren. Geet da virun den aachte Kandidat, och eisen neien Organisator, dat ass de Steven. Ech mengen bäi him musse mer kucke wéi et viru geet. Hat jo och gutt Momenter, mee huet och eben nach Première elo och elo am Mee. Mee ech mengen mir haten ausgerechent, geet wierklech nach virun de Premièresexamen duer mat der Season, well se elo esou schnell viru geet. Do kann ech och eppes erzielen. Effektiv, et war ufanks geplangt fir dat do eng en Turnéier erëm giff gemaach ginn, mee iergendwéi ass et do awer net dozou komm, wëll d'Leit och do d'Rechnung sécher scho rëm op der Vakanz gemaach hunn, dat eng weider Season scho rëm quasi den Doud wier, wann ee sou kann nennen, dat déi an d'Summerméint giff falen an et absolut keen erwäert huet. Dann en neit Gesiicht, bësse sou den Den Underdog, wou ech elo och mol nach kucke wéi en iwwerhaapt drop ass, mee en huet sech iwwer Facebook gemellt. Mir hat jo och e Publicity iwwer Facebook gemaach, am Sënn vun, mir hunn do e Post gemaach, wann d'Leit motivéiert sinn, se kënne mat eis spillen, se brauche sech just ze mellen. Ech mengen, dat ass ëmmer gutt ze gesinn, dat d'Leit awer eis Posts do liesen. Op Youtube sinn d'Leit jo och iergendwéi mat erakomm dann. Also et mierkt een, eis Präsenz gëtt virun ausgebaut a se bréngt och Friichten. Ech denken op anere Plazen, déi maachen Opriff fir ze joinen an do kënnt kee Réckruff. Wéi soll ech et soen? Tja, muss een sech e bësse méi Méi ginn, ne? Mee bon, also den de Ricky ass dat dann, deen en nei Neuling ass, deen awer och schonn ëm déi 30 Spillstonnen am Mario Kart 8 Deluxe huet. Kritt eeben elo e bësse vun eis alles erkläert, da kënne mer och eng Kéier gesinn, wéi et ass, ob d'Leit motivéiert dobäi bleiwe beim Ganzen, wéi et eebe sou virugeet. Ech si gespaant och do. Kann dat och net richteg aschätzen, mee et ass ebe wierklech, et ass eng Season, wou mer och nei Gesichter eng Chance ginn. Mir direkt 3 komplett Neilinge hunn, mat him, mam Guy Putzen an och mam Sian, deen am Fong, bah, Neiling ass elo net am Gaming, mee an der Mario Kart 8 Deluxe Zeen, an der Mario Kart Community hues nach net vill vun em héieren, mee effektiv se hunn opmierksam op sech gemaach an der an der Liga. Da geet virun direkt mat de weidere Positiounen, dat ass dann de Brian, also BRBR an den iCaf. Déi ware elo laang laang net dobäi, haten bëssen Buttek soe mer esou, privat Problemer wann et esou kann nennen, ne? Genuch ze dinn an dat ass eben och bei eis ëmmer nach d'Routine. Dat geet awer ëmmer vir. Mee si hunn sech och ugemellt. Ech si mol gespaant wéi se sech dës Season schloen. Si hunn sech elo mol scho fir Matcher erëm gemellt awer virun der Season wou mer eis aspillen. An domadder sinn ech gespaant wéi dat da viru geet. An dann nach den zweetleschten, dat ass de Kevin. Och nach, deen ass mol net op Youtube deemools ernannt ginn, well mer deen last minute nach als Kann een et Noutléisung nennen? Ech weess et net. Am Fong schonn, bësse sou als Ersatzmann hu mer geholl. Huet sech Spill kaf, huet sech mol éischt eng Switch kaf. Also och do mierkt een dann, dat déi Konsol awer Succès huet, dat d'Leit sech, déi am Fong mat Nintendo net méi vill déi lescht Zäit mat de rezente Spiller, nenn ech mol einfach, net méi vill um Hutt haten, mee hien och dach dobäi an wäert sech elo mam Spill ak méi kënnen duerchsetzen. An dann den zwielefte Mann, dat ass dach deen Iesel, deen iech elo einfach vollgelallt huet um Stéck während 3 Ronnen. Dat war et dann dës Kéier, giff ech soen. Et gëtt och eng Pre-Elimination schonn vun de Seedings. Do si mer momentan Divisioun 8. Wéi eng Ekippen et genau sinn, verroden ech an engem anere Part, respektiv via Bild vu Facebook. Sidd also gespaant. Ech soen iech Merci fir d'Kucken. Mir wielen elo nach hei nach eng Streck an da gi mer séier eraus. Trollmodus hunn ech iech och nach eng Kéier wissen. Allez, bis nächst Kéier, maat gutt, ciao ciao.